Pia . Palju õnne Eesti sulgpallile . Kõik külalised, mul on tohutult hea meel vaadata, kui palju teid siin on, väga palju endiseid sulgpallureid, väga palju praeguseid treenerid, vabatahtlikud. Aitäh, et tulite! Ma tean, Rainer, et sa oled ihanud seda Eesti parima sulgpalluri tiitlit, aga see läks nüüd siiski Rauli emal. Luban, et teen omad poolt kõik, et see Kuuba okupatsioon jätkub. Rainer, sa oled väga andekas. Ausalt. Alles sa olid lootustandev noormäng ja juba aasta treener. Kuidas sa suutsid seda kõike nii kiiresti teha?